Luka bung 19. Jesu leh Zakai. Jeriko ah Jesu a lut a, paisuak dingin a kisa hi. Ngaiin, mi khat a min Zakai a om a, huai mi tuh siahkhon heutu ahi, amah a hausa ngial hi. Jesu mi bangchibang hiam chiin muh a tum a, himahleh amah lah a niam ngal a, mipi ziakin a mu thei kei hi. Huchiin a matai a, a en dingin theipi kungah a kal a, huai lampi a hon tot ding ahi ngal a. Jesu huai mun a tunin a dak a, a kiangah, Zakai, hong kum mengin, tuniin na inn a hong tung ding ka hi, a chi hi. Huan kintakin a kum a, kipak takin amah a zin tun ta hi. Huai a muh tak un a vek un, mikhialte kianga tung dingin a lut ta ve, chiin a phun uhi. Zakai a ding a, Toupa kiangah, Ngaiin Toupa, ka sum kim khat tagahte kiangah ka pe ding a, kua lakah leng thil bangpeuh na negu ta leng, a leh li in ka din ding, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Tuniin hiai inn ah hotdamna a hong tung ta. Amah leng Abraham tapa ahi ngal a, mangthangte zong a hondam dingin mihing tapa a hong pai ahi him hi, a chi hi. Dangkaeng sum gentehna. Huan huai thute a ngaihkhiak lai un Jerusalem a naih tak ziak leh Pathian lalgam hong lang pah ding hi a, a ngaihtuah ziak un gentehna a gen hi. Huchiin hiai thu a gen hi: Milian kua hiam gamukna thu la a hong kik nawn dingin kho gamla tak ah a hoh hi. A hoh dingin a sikhate a 10 a sam a, a kiang uah dangka 10 a pia a, Ka hong tun nawn masiah hiai inn sum na sin un, chiin. Himahleh a khua leh tuiten a hua ua, Huai mi na tung ua vaihawm dingin ka deih kei uh, chiin a nungah thu a khak uhi. Huan hichi a hong hi a, lalgam la zou a hong kik nawnin a sikha sum a piakte a peipun dan uh a theihna dingin a samsak hi. A masapen a hong pai a, Toupa, na dangka 10 in a pung, a chi hi. Aman a kiangah, Sikha hoih na hih hoih e, tawmchik tunga na ginom ziakin kho 10 tungah heutu in om in, a chi hi. A nihna hong pai a, Toupa, na dangka nga in a pung e, a chi ahi. Aman a kiangah, Nang leng kho nga tungah heutu in om in, a chi hi. Huan midang hong pai a, Toupa, en in, hiai na dangka kho ul nulna puan in ka kem kinken a, mi mawktat na hih ziakin ka hon lau hi. Na koih louh leng na la a, na tuh louh leng na at ngal a, a chi hi. Huan aman a kiangah, Sikha gilou, na paukam suak ngeiin ka hon siam louh ding, mi mawktat ka hi a, ka koih louh leng ka lak a, ka tuh louh leng ka at na thei maw? Huchi ahihleh bangziaka sum buk a ka dangka na koih mai louh? Huchi a ka hong pai chiang a, a pung toh ka lak ding hi a, a chi hi. Huan a kiangah a dingte kiangah, Sum laksak unla, dangka 10 neipa kiangah pia un, a chi hi. Amau a kiangah, Toupa, aman sum 10 a nei a ka, a chi uh. A kon chi ahi, a nei peuh piak behlap ahi ding a, a neilou a neihsun leng laksak ahi ding hi. Himahleh hiai ka galte a tung ua vaihawm dia hon deihlou hon pi unla, ka ma ah that un, a chi hi. Vualzou a Jerusalem lutna. Jesu vualzou a Jerusalem lutna. Hiai thu a gen khitin Jerusalem kholam naihtou in ma a kai hi. Huan hichi a hong hi a, Bethphage leh Bethani kho kiang Olive tang kichi a tun in nungzuite laka mi nih a sawl hi. Na mazawn khua uh va hoh unla, huaiah na lut tung un, sabultungnou kikhih, kuamah tuan ngei nailouhna na va mu ding ua, huai hon phel unla, hon kai un. Huan kuapeuh in bangziaka phel chia hon dot uleh, Toupan a deih a ahi, chi in, chi un, a chi hi. Huan a misawlte a paita ua, a kiang ua a gen bangin a va mu uhi. Sabiltung nou a phel lai un a neiten a kiang uah, Sabiltung nou bangziaka a phel, a chi uhi. Amau, Toupan a deih a ahi, a chi uhi. Huan, huchiin Jesu kiangah a hon kai ua, huan sabiltung nou tungah a puante uh a phah ua, a tungah Jesu a tuangsak uhi. Huan a paina ding lampi ah a puante uh a phah uhi. Huan a tun kuan un Olive tang kumsukna ding tak ah, Olive tang kumsukna ding takah a nungzui mihonpi tengteng in thil thupi hih tengteng a muh ziak un a kipak ua, aw ngaih takin Pathian a phat ua, Toupa mina kumpipa hongpai a hampha e, vana lemthu leng hen, tungnungpen ah thupina om hen, chi in. Huan mipi laka Pharisai khenkhat in a kiangah, Sinsakpa, na nungzuite tai in, a chi uhi. Aman bel ka hon hilh ahi, hiaite a deih uleh suangte bek kikou ding uh, a chi in a dawng hi. Jerusalem khopi Jesu'n a lah a kahkhum. Huan a tun kuan in khua a mu a, a kahkhum a, Aw nang tel in, tu sung a in khamuanna thei le ta aw. Himahleh tun zaw na muh louhna dingin kisel ta ngala, na galten na kimvel ah leikulh a khoh ding ua, a hon um ding ua, na kimvel ah a pawt theih louhin a hon opkhum ding ua. Huchibang nite na tungah a hong tung ding hi. Na sunga na ta, na naute nangmah toh lei ah a hon pai ek ding ua, na sunga a suang kiching himhim a hawi kei ding uh. Veh a na om ni na theih louh ziakin, a chi in. Jesu'n temple a hahsiangthou. Huan temple ah a va lut a, bangpeuh zuakte a delhkhia a, a kiang uah, Ka inn thumna inn ahi, chih a gelh hi. Nou bel suamhatte khuk in na bawl zaw uh, a chi hi. Huan nitengin temple ah thu a hilh zel hi. Siampuliante, laigelhmite leh vantang laka heutu deuhten amah hihman a tum uhi. Himahleh mipi'n phatuam ngai tak a a thugen a ngaihkhiak ziak un a hihdan ding a thei tuan kei uhi.